Kebanyakan pegawai negeri nyan jinoe ka le ureueng inong ngon ureueng agam. Karena penduduk pih ka ramé ureueng inong. Jadi, kon untuk pegawai negeri saja hukum antara geutanyoe ureueng agam ngon ureueng inong nyang geupeuhareuem dalam kitab Matan Takrib, nadhru, kon ru'yah, kon ra'a. Ra'a, melihat sepintas lalu, tidak diharamkan, meuhan terjadi tabrakan. Leubeh enak. Hana takalon-kalon, tajak aju kumpok. Ya. Jadi, selama tidak terjadi nadhru, kalau diterjemahkan, kalau enggak salah, menilik. Menilik, tapandang ureueng inong dari ujong rambut ke ujong kuku, dari lekuk pertama, lekuk kedua, lekuk ketiga, dan terus-terusnya, sampai keunoe deuh, lagèe boh manok, peue lagèe boh iték. Nyan nyang jeuet keu hareuem. Nyan meunyoe segi pandangan, takalon ngon mata. Teuma cukéh-cukéh nèh nyan kan hana di kantô kan? Meunyoe trok keunan, tong peugah lé. Berarti mata bisa diselamatkan selama tidak menilik kepada seorang perempuan. Oleh nyan cukéh hana, peugah haba nyang peureulèe. Bèk na senda gurau, senda gurau, pura basa Aceh meulumèh-lumèh. Ya. Nyang hana-hana peureulèe tapeugah. Ha, kacok siat meusén nyan keunoe. Hai cok pidu. Jauh rot. Kurasa dapat dibatasi selama tidak ada unsur kesengajaan menilik, meraba, bertutur kata yang tidak dibolehkan dalam agama.